Yn y fideo hwn, dwi am ddangos i chi sut mae cael mynediad i waith y plentyn drwy Google Classroom, fel bod nhw'n gallu gwneud y tasgau o adre. Gyntaf, da ni'n mynd i agor browser, fel bod ni'n gallu mynd ag chwilio yn Google, a ni chwilio am Google Classroom. Mi wnaeth rhan fwy o'r rhain weithio, ond o'n i glicio'r un sydd jyst yn deud Google Classroom. Pan hwn yn agor, nech chi weld botwm mawr glas yn y canol, Go to Classroom. A rwan fydd angen mewn gofnodi efo manylion ysgol eich plentyn. Mae'n siŵr fydd hyn wedi cael ei gyrru adre i chi yn barod, neu falle eich plentyn chi yn cofio nhw beth bynnag. Un peth i fod nodi fan hyn, dwedwch bod fi'n rhoi fy rhan gyntaf fe e-bost i mewn yn fan hyn. Yn aml yn yr ysgol, dim ond dyna maen nhw'n gorfod wneud. Os dyn nhw'n defnyddio Chromebooks yn yr ysgol, dim ond rhan cyntaf e-bost yn bwysig. O adra, mae'n bwysig bod yr gweddill yr e-bost yn cael ei mewn, falle bod o'n @hubcymru.net, neu efallai bod o'n @einysgolni.com, neu be bynnag yw'r cyfeiriad. Clicio Next, rhoi cyfrinau i mewn. Os ydych chi'n defnyddio Hwb Cymru, mae'n bosib wneith eich gyrru chi i wefan Hwb. Rydych chi angen rhoi'r e-bost i mewn eto, mae'n hyn iawn, gnewch hynny, mi ddewch chi'r un lle yn y diwedd. Ar ôl mewn gofnodi, newch chi gyrraedd tudalen sy'n edrych fel hwn. Falle fydd yna fwy nag un dosbarth yma, mwy o'r teilia ar hyd fan hyn, ond un dosbarth sydd gen i. Felly fi mewn i'r dosbarth, dwi'n clicio ar yr enw. Peth cyntaf ydych chi'n weld ydy'r ffrwd. Mae'r ffrwd yn gallu cynnwys negeseuon gan yr athrawes, mae'n gallu cynnwys nodiadau'n dweud am dasgau sydd wedi gosod, neu mae posib i blant i ysgrifennu yna hefyd, gan ddibynnu os di'r athro neu athrawes wedi troi hwnnw ymlaen neu i ffwrdd. Os ydi ymlaen, mae plentyn yn gallu teipio yn y bocs fan hyn a postio hwnnw. Jyst nodwch, os ydych chi yn postio fan hyn, mae plant y dosbarth i gyd yn gallu darllen ynghyd â'r athro. Y prif dudalen beth bynnag ydy gwaith dosbarth draw fan hyn, so na i glicio ar hwnnw. Gan mae hwn di tro cyntaf i fi ddefnyddio'r dosbarth yma, weithiau gael pop-ups fel hwn, allwch chi gael gwared yn nhw ddigon hawdd. Un tasg sydd wedi osod yma, disgrifio cymeriad, mae hwnnw o dan y teitl Cymraeg. Mae fyny i bob dosbarth sydd nhw'n gosod eu tudalen gwaith dosbarth, weith rhai wneud o bwnc i bwnc, rhai efo teitl o ddydd i ddydd. Dyna ni glicio ar y tasg disgrifio cymeriad. Newch chi weld disgrifiad ohono fo fan hyn, falle'n syml, falle'n hirach, wedi ysgrifennu gan yr athrawes, a hefyd mae'r adnoddau ar gael draw fan hyn. Un adnodd sydd gen i yn yr esiampl yma, ond mae allu bod lot mwy. Gall nodda fod i'w darllen yn unig, felly bod plant yn clicio arno fo ac yn darllen beth sydd ar adnodd, neu'n gwylio fideo, neu edrych ar lun, neu, fel yr un hwn, bod o'n ddogfen maen nhw'n gallu gwneud y gwaith arno fo. So ni'n gallu clicio syth ar y ddogfen fan hyn i ddechrau'r gwaith, ond dwi'n mynd i clicio ar gweld aseiniad i gael bach mwy o fanylion y dasg. Eto, teitl disgrifiad fan hyn. Sylwad y dosbarth, os ydych chi'n teipio fan hyn, bydd y dosbarth i gyd yn gweld beth sydd wedi deipio. So mae sylwadau preifat dim ond rhwng y plentyn a'r athro neu athrawes. Felly os ydych chi'n teipio fan hyn, dim ond yr athrawes sy'n gallu gweld beth ydych chi wedi dweud. Draw yn y bocs ar y top dde, eto mae'r adnodda yma union fel dalen cynt. Rydych chi hefyd fotwm ychwanegu neu greu. Os dwi'n clicio ar hwnnw, mae gen i yr opsiwn o greu dogfen hollol newydd. Dogfennau ydy prosesu geiriau, slides ydy cyflwyno, sheets ydy teimlen, a drawings ydy tynnu llun neu defnyddio blychau testun a falle ymlaen. Opsiwn bwysig hefyd ydy ychwanegu o Google Drive. Os ydyn nhw wedi gwneud y dasg yn barod, eisiau adio i Classroom, dyna sut. A mae ffeil yn gadael chi lanlwytho. Felly os ydych chi wedi tynnu llun o'ch plentyn yn gwneud tasg, mae'n bosib lanlwytho hwnnw fel bod yr athro yn gallu dod ar ei draws. Byddwch yn ofalus o'r botwm cyflwyno. Os ydych chi'n clicio hwnnw, mae'n dweud wrth yr athro, dwi wedi gorffen. A dydy'r disgybl methu gwneud unrhyw newidiadau'r gwaith o hynny ymlaen. Peidiwch poeni os ydych chi'n clicio ar gamgymeriad, cliciwch arno eto i ddadgyflwyno, ac mae rheolaeth y ddogfen yn dod nôl i'r plentyn, a maen nhw'n gallu cario ymlaen i wneud y gwaith. I agor y gwaith, dwi'n clicio ar y ddogfen fan hyn. Dych chi'n gweld mae'r rhan cyntaf fan hyn fydd enw'r plentyn, a'r ail ran fydd enw'r ddogfen. Dwi'n clicio arno fo, mae'n agor i fyny. Mae hwn jyst yn dudalen blanc, ond mae'n bosib bod yr athro wedi creu templed yn barod yn weithio ohono fo. Felly nhw'n gallu creu gwaith, pan maen nhw'n gorffen,
does dim angen rhannu yn fan hyn. Allwn ni glicio ar y botwm turn in, neu mynd nôl i Classroom a clicio cyflwyno yn fanna. Cofiwch, does dim angen arbed gwaith pan ydych chi'n defnyddio unrhyw beth drwy Google for Education. Os na i glicio ar ffeil fan hyn, does dim arbed fel opsiwn. Fe wneud ych chi'n teipio, mae'n arbed yn automatic, ac does dim rhaid wneud dim byd. Dyna chi, dyna gyflwyniad cyflym i ddefnyddio Google Classroom o'r cartre.